Meda raici Jisu tiko ga vagumatua, o koya sa vakatekivuna. O koya tale ga ena sauma na noda vakabauta. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Se cava na veika e tu e matada ena vo ni ono na vula e tiko oqo me vakacavari kina na yabaki eda lako curuma. Veitaba ni veiqaravi duidui eda veiqaravi kina. Eda veiqaravi ena lotu se da veiqaravi ena matanitu. E ka bibi mo raici Jisu tiko ga vagumatua. Na lesoni e wili tu vei keda na siga levu nikua se na ivola eda wilika vata ena siga edaidai. E dua na ivola ni veivakayaloqaqataki vei ira era sa via biuta na lotu vaka, vei ira era sa biuta na lotu vakaJiu ka ra sa lotu vaKarisito. Era sa veisau. Era biuta mai na lotu vakaJiu, Judaism, era sa via mai lotu vaKarisito. Sa tarai ira na talei ni vosa ni Kalou era rogoca. Era sa sereki, era sa vagalalataki mai ena dua na ivakarau ni bula. Da kila vakavinaka na nodra bula na kai Iperiu se o ira na Jiu. Ia ni ra sa mai lotu era qai mai sotava na veika dredre. Sa qai yaco e dua na gauna me ra sa vakasamataka me ra sa lesu tale ki na lotu ka ra tiko makawa kina e liu, baleta na cava? Ni sa mai vakatotogani ka vakacacani vakalevu na nodra bula ena lotu era sa mai lewena. Era vakayaloqaqataki ena nodra vakabauta ka vakadeitaki vei ira ni sa itukutuku nona vakatakilai koya mai na Kalou ena bula nei Jisu Karisito. Era vakadeitaki ena tolu na ka bibi. Matai, ni se Jisu ga na Luve ni Kalou. O koya sa vulica na bula ni talairawarawa mai na veika rarawa ka sa vosota voli mai. Me vaka ni sa Luve ni Kalou, sa cecere cake kina vei ira na parofita ni Veiyalayalati Makawa. Kena ikarua, sa vakaraitaka na Kalou ni se Jisu duadua ga na bete tawamudu ka sa cecere cake o koya mai vei ira na bete ni Veiyalayalati Makawa. Ikatolu, na inaki ni kena volai na ivola oqo, ena vuku i Jisu duadua ga sa vakabulai kina na tamata yadua sa vakabauta, ka sa vakabulai mai na nona ivalavala ca, na rere kei na mate. O koya sa solia na veivakabulai dina mai na ka dau raici tu ena ivakarau ni nodra vakacaba isoro na Iperiu. Era sa vakadreti me ra vakadeitaka na nodra vakabauta ena vuku ni veika dredre sa vakavolivoliti ira. Au via vakananumi keda saka tiko na ivavakoso lotu e Centenary ena siga levu nikua, kei kemuni na vakarogo tiko mai, na ilakolako ni noda lako vata kei na Turaga, na ilakolako ni noda colo e kauveilatai, se veiqaravi ena lotu, se veiqaravi ena matanitu, se na kabani, se na noda veiqaravi ena noda veimatavuvale, se na veivanua duidui eso e vakatikori keda kina na Kalou. Ena dau sotavi kina, namaka mo na dau sotava kina na veika dredre. Ena sega ni dau rawarawa na bula ni veiqaravi. Ena tu vata kei na kena ulunivanua. Eda sa vakauqeti meda vakaraici Jisu tu ga vagumatua. O koya sa tekivuna, o koya ena sauma tale ga na noda vakabauta. Na vosa oqo na looking, e kau mai na dua na vosa vaKirisi e vakatokai tiko na phrontes. Karua tiko na kena ibalebale se na kena iwasewase. Matai, away from, take one eyes away from things around. Kua ni raica tale e dua na ka vakuai iko mai kina. Kei na kena ikarua, raica se wanonova matua. Wadrava toka vakadua. Kakua ni lako tani mai kina. Se na kena ivakadewa rawarawa ga, to give a quality or type of looking that is required. Me coba tu vakadua na matamu. Biuti ira kece na kena vo, raici Jisu tiko ga vagumatua. O ratou na tisaipeli e levu na kalokalo eratou raica. Vosota, o ratou na tamata vuku. E levu na kalokalo eratou raica. Ia sa coba dei toka ga na matadratou ena kalokalo e cila tiko mai Peceliema ena vale ni manumanu. Levu na kalokalo era cila na bogi ni siga. Ia sa dei toka ga na nodratou rai ena kalokalo e cila tiko mai Peceliema. E tolu na ivakarau ni rai eda raici Jisu tiko kina nikua. Au na via wasea vakalekaleka vei keda na siga levu edaidai. Na kena imatai, o rai ga vakadua. Ko vaka na italanoa se qai talanoataka oti ga ya. Na nona tagi, na nona mosi cake mai na marama ya. Ni gauna lai taroga kina vua, cava na vu ni nomu tagi? E sega sara tu ga ni kila o koya na cava na ibalebale ni nona tagi. A dua na tagi vakaveitalia. Au sega sara ga ni kila. Koya se qai tagi oti ga. Rai ga vakadua, raici Jisu ga na gauna ni nomu soli bula. Oti ya o sa rai tale e muri. Sa levu tiko na veivakalotutaki ni datou raica tiko na nodatou wasewase, na veiwasewase e Viti nikua, na levu ni veivakalotutaki. Totoka ni vosa ni Kalou eda rogoca. E veitarai, e veilauti. Ia na ka meda na qarauna na vakasama oqo, raici Jisu ga vakadua. Ira na gone na nodra matakau dau voli mai, so na gone da qai rai tu yani sa vuku tu i muri na ulu ni matakau. Na nodra vakatatalo toka na gone. So na gone e va tu ya na noda lotu. E vuki tu i liu na yagoda, na noda bula, na noda ilakolako. Ia na noda vakasama, na noda vakanananu, na noda itovo, na noda ivalavala sa lesu tale tiko ki muri. Lesu tale tiko ki muri. Sa lako tiko i liu na noda yabaki, na noda lotu. Ia na ivalavala ni noda bula eda sa lesu tale tiko i muri. Suka tale tiko na noda bula se na noda itovo ki na bula vagonegonea. Na bula ni nanumi vuravura vakalevu ka guileca na kamikamica ni sota ena imatai ni gauna. A na rai ga vakadua. Na dau veitalanoataka o tamai Jone sa veisau. O, vinaka. Sa qai lotu o koya. Oi, sa totoka, sa cava? Sa oti na nona gunu bia, sa oti na nona veilakoyaki, sa tiko vakadua i vale. O, vinaka. Ia e dua ga na ka. Ko na sa cegu na gunu bia ya, a qai mai namunamuri koya vinaka sara va na yaqona. E dua na veisau ya. Warai. A se koti vinaka cake me se tiko ga mai liu na ka makawa. Raici Jisu ga vakadua. Raici Jisu ga vakadua. Kaya na Luke wase e 9 na tikina e 61 ki na 62. A sa dua tale sa kaya, kemuni na Turaga, au na muri kemuni, ia mo ni biuti au meu laki veitatau mada mai vei iratou na neitou mai vale. Vaqo na ka tukuna na tikina e 62. A sa kaya vaka ko Jisu, e sega ni dua na tamata sa taura na isiviyara ka qai rai ki muri me yaga na matanitu ni Kalou. Kemuni na wekaqu, na cakacaka ni noda lako ki liu ena vula ono e tu e matada, e sega ni yaga kina na tamata lotu vakabauta na Kalou me taura tiko na isiviyara me qai raica tale tiko na ivakarau ni nona bula makawa se nona ilakolako makawa. Vua na vakasamataka saka tiko na nodra tatadra na noda qase levu, noda laveta, se na noda veisautaka e vakarau ni veiqaravi. Au na noqu ivakavakadewa, ena sega ni rawa ni da laveta, ena sega ni rawa ni da veisautaka kevaka eda sega mada ga ni veisau o keda. Se vakacava? Io. Ena sega ni rawa ni da laveta na veiqaravi. Ena sega ni rawa ni da veisautaka na veiqaravi ena loma ni lotu Wesele kevaka eda sega ni veisau o keda na lewe ni lotu Wesele. O keda na liga ni veiqaravi ena loma ni lotu Wesele. E bibi tiko meda veisau o keda me rawa ni veisau na irairai ni veiqaravi. Eda veisau. Ya na vakasama ni rai ga vakadua. Kena ikarua, raica qai raica tale eso na ka. Dua na irairai ni rai ya. O sa raici Jisu tiko, o sa qai veiraiyaki tale, mo raica tale eso na ka. Raica tale eso na ka. Tawa na matana. Rairai, tawa na ikuku. Kanamaci wase 6 na tikina e 24. Sega ni dua na tamata sa qarava rawa e rua na turaga. Ni na cata e dua ka lomana e dua. O na sega ni qarava rawa vakavinaka na Kalou vata kei na iyau. Rawa. Baleta o na lomana tiko e dua, o na cata e dua. Dua na ka na yaga meda na qarauna na bula ni veiqaravi nikua, na motive ni noda veiqaravi. Motive ni noda veiqaravi. Qarauna vakavinaka. Motive ni noda veiqaravi. Kanamaci wase 14 tikina e 30. Ia ni sa raica ni sa kaukauwa na cagi, sa qai rere. Ia ni sa vakatekivu me lutu dromu, sa kaci sara ka kaya, na Turaga, ni vakabulai au. Sa dau vakavuna na noda lutu dromu ni da raica na cagi kei na ua ni noda ilakolako. Sa tu e matada e ono tale na vula me siro kina na yabaki oqo. Na yaga meda na qarauna na ulutaga ni vakasama ena siga levu edaidai. Raici Jisu tiko ga vagumatua. Kakua ni veiraiyaki tale. Raici Jisu tiko ga. Baleta o koya na walia na leqa. O koya na walia na drugs. O koya na walia na dredre. O koya na walia na kavoro ni vuvale. O koya na walia na dui yaloyalo. Na ka kece ga eda nanuma na tamata ni sega ni rawa ni da na walia vakatamata, e rawa vei Jisu me walia. Baleta o koya duadua ga na iwali ni dredre, na iwali ni noda leqa. Au kaya saka tiko ni dau vakavuna na noda lutu dromu ni da raica na cagi kei na ua ni noda ilakolako. Ena kauta mai na rere, ena kauta tale ga mai na druka. Raici Jisu, qai raica tale eso na ka. Dua na ivosavosa dau kaya tiko na qase, dau vakasamataka tiko. Tukuna o koya, ni sa lako mo lai veiqaravi, tovolea mo lako mamada. Lako mamada. Kua ni lako bibi. De dredre nomu ilakolako. Tou na sega ni veiqaravi vakavinaka kina. Baleta e vakaivolatabu tu ya. Sa dou lako mo dou laki vunau, cava? Kakua ni kauna. Taga ni vaqa. Kakua ni rua na nomudou icurucuru. Ya na lako bibi. Levu na ka eda sa vakasoloya tiko nikua ena noda ilakolako. Eda sa raica tale tiko e levu na ka. Na ka kece e baleti keda ni da veiqaravi ena matanitu ni Kalou, ni da veiqaravi ena nona lotu, da veiqaravi ena matanitu, na ka kece e baleti keda e tiko ga vua na Kalou. Tiko ga vua na Kalou. Na noda itavi ga o keda meda veiqaravi. Meda veiqaravi. Baleta na ka kece ena vakarautaka o koya. Na kena ikatolu saka, sai koya na vanua e coka tiko na noda vakasama ena siga levu edaidai. Raici Jisu tiko ga vagumatua. Raica na ivalavala ni nona bula. Raica na ivalavala ni nona bula. Raica na ivalavala ni nona veiqaravi. Raica na ivalavala ni nona vosa. Raica na ivakarau ni yalona. Raica na ivakarau ni yalona. Tiko na Filipai wase 2, ena tikina e 5 kei na tikina e 11, me tiko vei kemudou na yalo oqo sa tiko vei Jisu Karisito. Raica na nona loloma, raica na nona kaukauwa. Mo raica na nona veivakabulai, raica na nona vosota, raica na ivakarau ni nona cakacaka. Ka kece a tiko vei Jisu. Baleta kevaka o rai tale vuravura, o rai tale so na ka o na sega ni raica kina. Ko na ka e tiko vei Jisu. Kaya na Luke wase 24 na tikina e 19. Luke 24 na tikina e 19, na ilakolako ki Emeo. E rau vakatusa ko Kaliopasa vata kei na nona itokani. Na ka sa baleti Jisu sa levu ena cakacaka vata kei na vosa. Ka sa baleti Jisu. Sa levu ena cakacaka vata kei na vosa. E dua na italanoa tiko ena ikarua ni Tui, na kena wase e 2, na tikina e 9 kei na 10. Na gauna sa kau cake kina ko Ilaija na parofita, vaqo na ka e tukuna na iVola Tabu. Ia ni rau sa yaco ki tai kadua, sa qai kaya vei Ilaisa ko Ilaija, mo kerea mada mai vei au na ka meu cakava vei iko, ni se bera niu kau tani vei iko. A sa kaya ko Ilaisa, me vakaruataki mada vei au na ivotavota ni yalo sa tu vei iko. Qai tukuna vaqo na tikina e 10. Sa rui dredre sara na ka ko sa kerea. Rui dredre. E dua ga na ka mo cakava, mo raici au tiko vakamatua niu sa kau tani mai vei iko. Au rui talei na itukutuku ya. E vinakata o Ilaisa me vakaruataki vua na ivotavota. Sa qai vaqo na ka tukuna na parofita o Ilaija. Sa rui dredre sara na ka ko sa kerea. Kevaka e dua wale ga na ka mo cakava, qai vakaraici au tiko niu sa kau tani mai vei iko. Kemuni saka na wekaqu, na lewe ni vavakoso lomani ena valenilotu levu oqo na Centenary, raici Jisu vagumatua. Baleta na ka kece me baleta na nomu bula kei na nomu veiqaravi e tiko ga vei Jisu. Tiko ga vua na Kalou. E sega ni tiko na lotu. E sega ni tiko vei keimami na italatala. E sega ni tiko e loma oqo, e tiko vei Jisu Karisito. Na ivakarau ni bula me bula kina e dua na dauniveiqaravi. E yavu saka tiko ni noda ivunau ena siga levu nikua, eda lako curuma na veika dredre. Eda na lako curuma. Namaka tiko ya, sega ni rawarawa na ono na vula sa vo e matada. Tu vata kei na kena ulunivanua. Sega ni rawarawa na veiqaravi mai vale. Sega ni rawarawa na susugi ira na luveda. Kevaka e dua na ka e yaga meda na cakava, meda vakaraici Jisu. O koya e tu vua na ivakarau ni veika kece ga. Na ivalavala ni nona bula, na ivalavala ni nona veiqaravi, na ivalavala ni nona vosa, na ivakarau ni yalona, na nona loloma, na nona kaukauwa, na nona veivakabulai, na nona vosota vata kei na nona cakacaka. Au sa via vakacavara saka tiko na itukutuku lekaleka oqo ena siga levu nikua. Ena vuku ni ka oqo, ni sa vakavolivoliti keda tale ga e lewe vuqa, e vaka na o era sa vakaraici keda meda biuta laivi tu na ka bibi kece kei na ivalavala ca eda sa tao rawarawa kina, meda ciciva tiko ga na cere sa tu e matada. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything and sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out of us. They are not spectators, era sega ni sarasara, but inspiring example, era sa dina oti, ka ra sa vakauqeti keda kei na itavi eda sa kacivi kina. They bear testimony to the power of faith and to God faithfulness. Era kauta na ivakadinadina ni vakabauta kaukauwa kei na nona dina na Kalou. Kei na nona dina na Kalou. Na cava meda cakava keda na itaba eda sa bula ena gauna vou oqo? Meda vakaraici Jisu. Biuta laivi na ivalavala sa dau tao vakarawarawa kina. Kevaka e dua na ka e yaga meda cakava ena vo ni vula ono, vula ono sa tu e matada, meda luvata, meda biuta laivi na ivalavala ni bula eda sa dau tao vakarawarawa kina, meda ciciva tiko ga na cere. Ia meda vakaraici Jisu matua, o koya sa vakatekivuna, o koya tale ga ena sauma na noda vakabauta. Sa vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda rogoca ena siga levu edaidai. Sa dua saka na noda masu. Keimami sa vakavinavinaka ni ko ni sa vakadeitaki keimami ni mai cava na ikaono ni vula. Sa tu tale matai keimami e dua tale na ono na vula ni veiqaravi, ni vukei keimami na Kalou me keimami sa vakaraici kemuni tiko ga vagumatua, baleta ni tekivu vei kemuni na veika kece ga, ena cava tale ga vei kemuni. Ni vakarokorokotaki ena yacamuni Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni.